Cule tuzing khal Pathian zarah thangṭha ngai theinak le phuan theinak caan ṭha kan nei lala. Caan siava zet hmanah Paul in a rak sim vekin thir cekcin ih khih in ka um nain Thuthangṭha cu khih in a um ve lo a ti vekin tuzing ah hi Kalay Association GBYF pawl ih tawlrelnak in hi online sermon media an thlahnak ah Thuthangṭha sim theinak kan neih hi kan Pathian zarah a si. Caan ṭha in petu kan Pathian thangṭhat um ko seh. Cule tuizing ih Thuthangṭha kan sim duhmi lamah kan lut cih mai ding. Hmaisa bik ah Baibal catlang kan siar pei. Matthai bung 16nak cang 13 ta hi kan siar pei. Jesuh cu Caesarea Philippi peng ah a feh ih cutawkah a dungthluntu pawl kha mi in, "Milai Fapa hi zo a si in ti so?" tiah a sut. "Milai Fapa hi zo a si in ti so?" tiah a sut. Tuzing ah Bawipa Jesuh Khrih ṭongkam mi kan hmuhmi cu a theih duh zetmi cu mi in zo in ti ha timi te kha a theih duh zetmi a si. Curuangah dungthluntu pawl hnenah mi in zo in ti ha ti te kha a rak sut. Cumi kha thutlangpi ah kan hmang ding. Kan thutlangpi cu mi in zo in ti ha, mi in zo in ti so timi te kha thutlangpi ah hmang sehla thlacamnak ka nei ta pei. Bawipa kan Pathian, tuizing caan khalah na tel le na fa pawl hmangin na Thuthangṭha a ngai thei thei hmunkip ramkip ih a ummi u le nau pawl khal ih an rak ngai ve le an rak theih ve theinak ding hrangah ti ih tawlrelnak hi Thuthangṭha tleu media hmangin Thuthangṭha phuannak ka nei ding. Tuizing caan ih thutlangpi ka tarmi kha nangmah in na theihmi na Fapa Jesuh Khrih ih ṭongkam mi in zo in ti so timi te kha tuzing ah sim ka tum. Cumi cu nangmah in thluasuah malsawmnak in pek ih kanmah ih bulpak cio nunnak khalah hi thusuhnak te sup aw tahratin Bawipa kan nunnak kan kilven theinak dingah nangmah ih kutcak in thluasuah malsawmnak in peksak hram ding beiseinak thawn Jesuh Khrih hmin in thla ka cam, Pa Pathian. Amen. Tuzing ah Jesuh Khrih ih ṭongkam kan theihmi a dungthluntu pawl hnenah mi in zo in ti ha ti kha a hmaisa a sut. Cumi a hmaisa ih sutnak san kha hi kherkher sut ziang ruangah saw tiah kan ruat thei men. Ziang ruangah a si ti le mi in, mi pakhat in mi pakhat kha mi zo vek a si ti a theih hnu lawngah a thu zum ding le ding lo thucat an tuah. Cuvekin hi Bawipa Jesuh Khrih khal hin mi in ka thu an zum pei maw timi theih theinak ding hrangih a theih hmaisak bik a ṭulmi cu zo ah ha in ruat, zo in ti ha, ka sinak hi an thei ngaingai te maw timi te kha Jesuh Khrih khal in thupi bik ah a rak retmi a si. Curuangah mi in zo in ti ha tiah a vun sut ih, cule dungthluntu pawl in, "E, Bawipa, Jeremiah a si ding lo ti an um, Elijah a si ding lo ti an um, Johan a si ding lo ti an um, profet pakhatkhat a si ding lo ti an um ho khaw," tiah an sim. Cucun Jesuh cu a diriam lo zet ding. Ziang ruangah ti le Jesuh ih a sinak, Pathian nung Fapa, Messiah a sinak an theih lo cun an zum lo ding. An zum lo cun a hnaṭuan tumtahmi leitlun rundamnak hnaṭuan a a hlawhtling lo ding ti kha Jesuh in a fiang zet ding ih, cumi ahcun a lung a awi lo ding ti cu a fiang zet. A lungkim lo cingte cun, "Asile dungthlun pawl, nannih in teh ziang in ti so?" tiah a vun sut lala. Cumi a vun sut tikah Piter ngenge in a rak phi, "Nang Pathian nung Fapa Khrih Jesuh na si ti kan lo thei," a ti. Cuvete cun Piter ih parah cun kan hnaṭuan tumtahmi ka awngmin ding ti khi a thei. Tuihni ah unau le nu, mi ih in rinsan le san lo parah kan rawngbawlnak Khristian pawl ih kan hnaṭuan tumtahmi hi hlawhtlinnak le hlawhtlin lonak ziangmizat a ṭhum aw ti kha hinah fiangtein a lang. Piter hnenih Jesuh ih ṭongkam a vung suak lehsalmi cu, "Aw Simon, nang hi mi vannei taktak na si. Tui na thutheihmi hi na pianpi na theihmi a si lo. Vanlam ih ka Pa ih lo theihtermi na si," tiah a ti. Piter in Jesuh ih sinak tak a vun theih vete cun, Pathian nung Fapa Khrih Jesuh ti a theih vete cun, i rinsan ding ti khal Jesuh in a thei. Ka thu khal a lung ding ti khal a thei. Curuangah a vanneih zia kha hmu. Nang mi vannei taktak na si. Na thutheihmi hi leilung par thil thu in na theihmi a si lo. Pathian ka Pa ih lo theihtermi na si, tiah a vun ti. Jesuh ih sinak Piter in a vun theih tiang cun Jesuh in Piter kha a rinsan cih mai. Tuihni ah Pathian ih mi rinsanmi si dingah hin thil dang tampi ciamco a ṭul lo. Fim le thiamnak maw ziangziang ciamco khal a ṭul lo. Len khal a ṭul lo, mi cak si kha ṭul lo. Nain Jesuh ih mi rinsanmi si theihnak, mi rinsanmi si theinak ding hrangah cun amah hi mi zo a si kan theih a ṭul. Timote in, "Ka zummi cu ka thei. A hnen ih ka kiltermi cu sandeng tiang a kilhim thei ti kha ka thei," a ti ve khan. Jesuh in Piter kha a vun rinsan mai. A vun rinsan mai zi Piter ih theih fiang tuk lawmmam ruangah. Curuangah ziang a ti ti le, "Tuihsin Simon na si nawn lo, Piter ka lo ti thlang," a hmin a thlengsak. Cuih lengah vanram tawh ka lo pek. Lei par ih na ngaidammi kha ngaidam an si ding. Lei par ih na ngaidam lomi cu ngaidam an si lo ding, tiah Piter hnenah thuneihnak khal a pek cih. Jesuh ih sinak fiangte ih a theih vete cun, curuangah hitawkah kan theih dingmi cu Jesuh in kei hi zo ah in ruat a vun ti veten a tumtahmi bik cu ziang a si ti le, ka sinak in theih fiang lo a si ahcun in rinsan lo ke, ka hnaṭuan ka hlawhtling lo ding ti khi a thei. Phundang in kan sim asile, Jesuh in leilung par ih hna a rak ṭuan lai ah theihter a tum bikmi cu Pathian nung Fapa a si ti theihter a tum. Cumi an theih fiang vete cun hna dang cu zumnak in an theih ding ih, in rinsan ding ih, keimah rinsan ih ke in kar a si ahcun thupi bik in a ṭul nawn lo. A thupi bikmi cu keimah hi Pathian thlahmi ka si ti in thei hai seh ti rori kha a duh bikmi si. Voikhat tla cu hitawkah Johan a tumpi 11 a fate 42 sungah kan hmuhmi cu Lazar a thih thu ah khan, a kaihthawh thu ah, hihi thu hi ka rel ding. Jesuh hi milai theih dingin thla a cam. Milai hnen ih cam a bang. Ziangtin a cam? Thlan khar an vun on veten Lazar ra tho aw ti thei mai a si nain a ti lo. Ziangahtile amai sinak kha mi ziangvek a si ti mi an theih theinak dingah thlacam ih cuih a thlacamnak ahcun, "Maw ka Pa, nangin ka thlacamnak a phi i pek ṭheu ruangah ka lung a awi si," a ti. Cucu Pathian hnenah lungawi thu a si. A ṭong betmi cu, "Maw ka Pa, cuti ka lo tinak san cu ka kiang ih mipi pawl ruangah a si," a ti. Mipi pawl ruangah ka Pa, ti a ti. A san cu Pathian thlahmi ka si ti mipi pawl in thei hai seh la, in zum aw hai seh la, kumkhua nunnak nei hai seh ti kha a duhmi a si. Jesuh theih fiang cu kumkhua nunnak neih a si. Johan 17 sung ih thlacamnak khalah Jesuh in a Pa hnen ih thlacamnak a ziang. Hihi kumkhua nunnak a si. Nangmah lawng Pathian tak na um ti le na tirhmi Jesuh Khrih zum hi, theih hi kumkhua nunnak a si. Jesuh Khrih theih kha kan theih fiang cun kumkhua nunnak kan nei. Cumi a tumtah ruangah kei hi Pathian Fapa Jesuh Khrih van si thlahmi ka si tiah a rak theihter, a rak tum ringringnak. Leilung tlunah Jesuh mangbangza tampi a tuah. Cuih mangbangza tampi a tuahmi khal kha mi a zaangfah ih ruangah maw, minthan a duh ih ruangah maw, ziangziang ih ruangah min mak ti hai seh ti duh men ah a si maw? A si lamlam lo. A duh tumtahmi cu mangbangza a tuahmi khan Pathian Fapa ka si ti in zum hai seh, le nun nei hai seh ti duh ah mangbangza a tuah rero, a tuah rero. Cuih mangbangza a tuahmi a hmuh ih ruang ih zumtu mi ziangmizat an um. Tui Johan, sorry, Lazarus ih thih tum ih a thawhsalnak ah thlacamnak khalah khan a theitu pawl kha, mipi pawl khan, "Ei pa, kan biakmi kan Pathian thawn, Judah pawl in kan biakmi kan Pathian thawn pehpar awknak an nei. Pathian Fapa ngaingai a si," ti kha a zum tampi an um a ti. Cuih a zumtu cu Jerusalem khuasung ih a luh lai puan phahtu pawl kha an si. Mi hrekkhat in Jerusalem khuasung ih luh lai ih Hosanna ti rak au rerotu kha an vun kaih taktak ih cin ahcun khengbet aw ti autu an ṭang. Khakha a si thluh lo. Lazarus kaihthawh tum ih a zumtu pawl kha mipi an si. Cross ah khengbet aw ti autu pawl cu puithiam pawl le daanthiam pawl zirsang. Khami an au rero lai mipi cun ral in an thlir. Unau le nu, Jesuh Pathian Fapa a si ti theitu cu cross par ih a thlen cik khalah cross par khengbet aw an au nawn lo ih Hosanna ti an au a tawp ve. Ruangah Jesuh ih sinak theih fiang a rak thupi tuk, a rak thupi tuk. A thupi tuk lawmmam ruangah in thei fiang hai seh ti ta rori kha lei parah a au duhmi a si. Minthan duh a si lo. A theitu cun kumkhua nunnak an nei ding ti a thei. In theih lo ih Jeremiah men ah in ruat a si ahcun mi rundamtu ka tling lo. An ruah dan ah rundamtu ka tling lo ding ti kha a thei a si. Curuangah tuizing ah kan theih dingmi cu ziang si ti le, hitawkah Jesuh ih Pathian Fapa ka si ti mi an theihnak ih a san cu ziang si ti le, in rinsan ding ti a thei. Cuih mi rinsanmi a si ahcun a hnaṭuan a hlawhtling. Rinsanmi si hi hlawhtlinnak a si timi te kha kan cin dingmi a pakhatnak. Jesuh in in rinsan hai seh ti a duh ih ruangah Pathian Fapa a sinak a phunphun a langter. Cumi hnuah rinsannak a ra thleng. Hitawkah hin rinsanmi si cu hnaṭuan hlawhtlinnak a si. A hnaṭuan a hlawhtlinnak a si ih amah zumtu pawl kha a hlawhtlin tuk zia cu a zumtu pawl hman in leilung par, leilung tlun an neh thei. timi te kha hitawkah Johan kuat 1-nak bung 5 cang 4 ah kan hmu. Ziang a vun ti tile, Jesuh cu Pathian nung Fapa a si ti zum lotu in zoso leitlun a neh dah? Jesuh Pathian nung Fapa a si ti zumtu cun leitlun an neh. Leitlun ih harsatnak vek men an buaipi ringring lo. Thih a thlen hmanah dung an sip lo, kir an tum lo, tiah leitlun nehnak tiangin amah a rinsanpi pawl khan hlawhtlinnak an co ih, cucun khakha ziang ha si, Jesuh in a hnaṭuan, a awmi a hlawhtling tinak a si. Cuih sin himi thu thawi pehpar in pakhat te ka lak duhmi cu Mosi khal in Pathian hna a ṭuan zik tikah thil dang tampi a suanlam lakih thupi zetmi cu mipi pawl in in zum lo pang ding ti kha a phan bikmi a si. Mipi pawl in nangmah in i thlah ti an zum lo ding, ziangtin so ka ti ding a ti. Zoso na hmin ti tiang a suh kha. Hinah Suahlannak bung 3:13 sungah kan hmu. Zoso na hmin ti a suhnak san kha ziang ruang? Zo ha lo thlah tiah hlan ah an rak ti zo. Tu a va hruai tum lala si le, zo ha lo thlah ti hai sehla sim ding a theih lo cun min an rinsan lo ke, a hnaṭuan a hlawhtling lo. Curuangah zo ha na hmin ti tiang a suh kha mipi lakih mi rinsanmi si kha a thupi a si timi te kha hitawk hmunah hin kan theih ding a ka duh. Ih hitawkah kan vun rel bet duhmi cu nang le kei khal hi tunah mi piangthar hmuahhmuah, rawngbawltu, evangelist, pastor kan zaten Pathian Thuthang ṭha phuan kan cak, phuan kan duh zet, an kan phuang ih kan zum vekin rah a suah lonak san hi ziang ha si tile mi in in rinsan taktak lo. In rinsan hai sehla kan mi rinsanmi cu maw an thu thlun dingah hin kan man cia. Cuih mi in rinsan taktak lo tikah ziangtluk ih kan au khal e umzia nei lo. Curuangah kan au hnak ai hman ih thupi cu mi in zo ah in ruat timi fiang ih rinsan tlak milai kan sinak langter ding kha si. Hitawkah kan vun zoh lehmi cu ziang si tile, nang le kei mi in ziangtin in ruat timi te kha vun ruat sal ka ṭul, kan ṭul. Rundamnak thu ahcun Pathian in in theih cun a tawk kan ti a dik. Ṭha tein ruat aw. Tulai piangthar mi zo ta paoh, a rawngbawltu tiang khal mi in in soisel ih cutin khatin in ti tikah, mi cu nan duh dun in ti hai seh. Pathian ih hmuh ih ka fel takah, Pathian hmuh ih ka tling takah ti zawng vek lawng kha ṭansan ah kan dah. Rundamnak thu ahcun Pathian in hmuh ih kan zumnak ruang mi fel in ti hi a tawk nain, rawngbawlnak thu ahcun cumi lawng a tawk. Kan mi hruai dingmi, asilole Thuthang ṭha kan sim dingmi pawl in mi zo ah in ruat, rinsan tlak ah in hmu maw timi a thupi tukmi si timi te kha tuzing caan ah a pahnihnak ah kan theih dingah ka duh nasa. Rawngbawl hlawhtling dingah cun mi ih rinsanmi si a ṭul. Mi in rinsan asile kan thusim an lung ding, kan dung kha an thlun ding. Mi in rinsan lo a si ahcun, kan kawhhran member in rinsan lo a si ahcun, pastor kan ṭuannak kan hlawhtling lo. A ngaitu mipi pawl in rinsan lo a si ahcun, thangṭha kan sim rero khal in umzia nei. Curuangah mi in rinsan theinak ding a ngah timi te hi thupi tuk lawmmam si. Curuangah Paul khal in a rak simmi cu Pathian mithmuh lawngah a si lo, milai mithmuh khalah thil dik kan tuah a si. Mi rinsan theinak ding hrangah thil dik kan tuah a si, tiah a rak au kha. Cumi ah ziangvek thu in, ziangvek thu le hla in rinsan hi a ṭha bik timi te kha a pathumnak kan zoh. A pakhatnak ah mi in rinsanmi si a thupi. A pahnihnak ah Pakhatnak ah Jesuh cu mi rinsanmi a si. A pahnihnak ah nang le kei teh min in rinsan. A pathumnak ah ziang vek i um ha min an rinsan timi te kha pathumnak kan zoh ding i, hinah hin ziang si ti le minung tampi cu thiamsang an si cun kan rinsan mai. Thiam lo hnak cun thiamsang cu rinsan a um. Keimah khal in online ah a hmin tiang, doctor tiang ah an thu a hun sim cu ka ngai paih deuh nge nge si. Ka rinsan lawlaw. Hun thei hai ah ziang. Asinain kha vial i rinsannak kha rinsannak ding a si lo. Minung ternak ding tlak i rinsannak ding a si lo. Khami in rinsan i ruangin, mithiam kan sinak in rinsan i ruangah an nun phah. Mithiam lo te khal mipi rinsannak ding zong hlawhtling bik ti tiang si, Jesuh thawi um tlak. Peter le Johan in Thuthang Ṭha ralṭha ding an sim. Cumi an simnak ah mi an mang a bang. Himi ziangtin saw cathiam lo an si sak bai an ti. Cathiam lo khal hi maw? Mi kan mang bangter thei ve ho kho. Mi kan awloksawnter thei ve. Cun a thup tein mi an rinsan ve. Hlanlai ka pianthar pekte ah kan khuapumpi in do. Ka thusimmi ziangah an siar lo, ka rel ṭheu. Sermon in dawn. Cuih hnuah ziang am lai, thupuai simnak ka sim. Thupuai simnak khal in dawn. Thupuai nan neih le chairman sim uh, amah in than seh an ti. In dawn ve lo. Cutluk i duh lomi ka si nain kan khuapaw in hru kan bur i, cutawk i hrubur kan thoknak dingah thlacamtu dingah cun kei kerkawm te ah ka to. Asinain in hawl thotho so, in do rero cing khal in, in rak rinsan thotho. Tuihni ah Peter le khal hi cathiam lo an si, ziangtin saw ralṭha tak i thu an sim ti an vun ruat i, ziang ruangah hitin an um thei ti an mangbang thluh. Jesuh thawn an um tlang a si tiah an vun thei ti. Thlami tla tuah bung 4:13 sungah Jesuh thawn an um tlang. Mi rinsannak ding i hrang i a ṭha bikmi cu Pathian thawi um tlang kan sinak mipi in hmu hai sehla, cumi ah cun in rinsan ding. Jesuh khal Pathian thawn pehtlai zo an sinak kha si langter a tum. Cumi an theih fiang cun an zum. Nang le kei khal Pathian thawi kan pehtlai zawknak mipi in in thei hai seh, cule in rinsan ding. Cumi loin ṭuan hlawhtlin a theih lo timi te kha tuizing ah ka sim duh. Ka rak sim zo kha Paul khal in mipi pawl i rinsan ding hrangah Pathian mithmuh lawng i thianhlim le fel kan tum lo. Mipi hmuhnak tiang khalah, a lang tiang khalah dik takin thil kan ti. Cumi cun hnaṭuan hlawhtlinnak a suahter a si. Curuangah tuizing caan ah a netnak ah thusuhnak thawn ka caan ka cemter ding i, Jesuh cu Pathian nung Fapa a si ti zumtu pawl in an nun phah i leilung tlun tiang an neh phah. Nang le kei teh Jesuh dungthlun in amai palai ṭuan in rong kan bawlnak ah mi in ziangtin in ruat? Mi in ruah dan kha maw? Khavek men ti ding si lo. In ruah dan hi thupi tuk ti si. Cumi thupi tuk lakah Pathian thawi kan pehtlai zawknak parah mi rinsan tlak in mi in in hmu hai seh timi te kha thupi i, tuini kan nunnak cio ah nang le kei teh mi in ziangtin in ruat, ziangin in hmu, tangka duh tuk tin in hmu maw? A si lo a si le, a daithlang tuk tin in hmu maw? A si lo a si le, a puarthau tuk tin in hmu maw? Ziangtin in hmu timi te hi thusuhnak thawn kan caan kan cemter. Cumi i a phi cu Pathian thawi kan pehtlai zawknak par in rinsannak kha thupi bik ah ruat tahratin Pathian thawi kan pehtlai zawknak hi mi in, mipi in ziangtin in hmu timi kha mah le mah sut ringring ti kha zing caan ah ka sim duhmi a si. Pathian kan zapi hrang thluasuah in pe sak hram seh. Amen. Lungawi.